Pathian zumtu Khrihfa nu le pa u le nau vialte hna, atu chun tuni zongah kan vawlei thil sining tampi le kan nunnak chungah harsatnak tampi kan ton ko lio caan zongah Pathian mifa hna kan sinak ah Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i a kan thlathlang lo i Amah bia le hla theih ṭhan khawhnak thazaang amah he naihniam tein khuasak khawhnak, amah sinah thlacam ṭi khawhnak caan ṭha zong kan hmuh ṭhan caah hin nihin ni caan ah hi RV a ngaitu fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmnak ka ngei i nan umnak ah kip ah Pathian nih hin a thluachuahnak he in umpi hram ko hna seh ti zong hi ka thlacamnak a si. Nihin kan Baibal Cathiang kan thei dingmi hi Jeremiah dal 11 18 in 20, Salm nambar 7, 2 3, 9 in 10, 12 tiang. Thawngṭha bia kan thei dingmi cu Johan 7 a hme 40 in 52 chung a rak si lai. Hi hika kan Baibal thiang chung kan vun luh pah in vun chim ka duhmi cu nihin i kan biaknak kong amaru kan vun zoh tikah Bawipa Pathian nih vawleicung mi vialte hna amah a biatu ding le amah thangṭhat ding le amah caah sermi kan sinak kha nihin ah a hlei in vun chim ṭhan ka duh. Kan biaknak phung ah hin Khrihfa biaknak a sunglawi tukmi cu Lent chung kan vun phanh ah hin kan hmuh khawh. I mah Lent caan chung kan vun phanh bak ah hin Khrihfa vialte hna kan nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi fiang tein kan hmuh khawhnak ding caah a bia hi tampi in theih a si. I Lent caan chung kan vun lu le cangka in kan Bawipa Jesuh Khrih a teminnak, kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah a tuarnak, kan caah khamnak rian a ṭuannak pawl kha tampi theih ṭhan lengmang a vun si tikah kan Khrihfa sinak kha a thuk chin in vun hmuh khawh a si. Nihin Jeremiah chungah kan theimi cu Ka ral nih khan ka cungah thil ṭhalo an tuah, tuah an i timmi kha Bawipa nih a ka hmuhsak, a ti. Thah awkah an hruaimi tuufa bantuk ka rak si, a ti. Keimah rawihnak caah khan khua an rak khang i thingkung cu a thling a um lioah khan hau hna u sih. A min hrimhrim kha phildup in phil a set nakhnga minung lakah hin a hlo in hlo u sih an ti kha a langhter. Hi kong he pehtlai hin kan Bawipa Jesuh Khrih kan caah mi vialte khamnak caah mi vialte nih zungzal nunnak kan hmu ṭhan khawhnak caah Mi nih amah fa taktak ah kan can khawhnak ding caah Bawipa Jesuh Khrih nih a rak intuarnak ti kha nihin kan Baibal cahlun Jeremiah chung zongah fiang tein a rak chim phuan chung cang. A ral hna nih khan amah cungah khan ṭhatlonak lungput, amah kha hloh i a min hrimhrim kha philh siter in Amah kha ṭhanchoter lo dingah, amah kha ṭhumchuk dingah khan khua a khangmi pawl hna lungput ruahnak kha a rak um ti kha kan rak hmuh. Cucaah mah minung lung chung i le ruahnak chung i a ummi kha Bawipa Jesuh Khrih cung a tlung ding lawng te a si. Minung nih Pathian kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih an rak hmuhning le a cungah thil langhter an duhmi kha minung sining nih cun fiang tein a hmuh. Cucaah cun nihin ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a teminnak le a tuarnak kong a rak si lai dingmi kha a hlan kan tein a rak chim chung cang. Cucaah cun Salm caṭialtu pa nih cun maw Bawipa ka Pathian nangmah cu ka himnak na si. A ka dawtu, a ka dawitu vialte hna sinin ka kham ko law ka chan tuah. Cu ti na ka kham lo ahcun keimah cu chiandeih bantukin an ka hnuh lai i an ka thleh an ka bauh dih ko lai tiah Bawipa Pathian sinah zaangfah halnak thla a rak cam. Bawipa Jesuh Khrih nih an tlai lai ti a nunnak a dong lai ti ah khan a rak chimmi biafang cu ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka hlawt tiah a rak ti. Zeicahdah na ka kaltak tiah a rak ti bal. Ni ni caan ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah khamnak rianṭuannak hram a vun thawk i kan caah nunnak lam thluanpi kalnak lam caah aa thimmi lam a vun zul lio ahhin harsatnak tampi aa tel ti kha kan hmuh. Kan thawngṭha bia chungah cun Bawipa Jesuh Khrih nih khat thlarau kong hmailei a ra lai dingmi thlarau kong kha a chimh hna tikah keimah a ka zummi hna cu a lung chungah tiva nung a put lai ti bia a vun chim ah khan minung tampi hna nih cu bia an theih cangka ah an i ṭhenṭhek dih a ti. A dang pakhat nih khan profet hrimhrim a si an ti a cheu nih. Mi cheukhat nih khan Messiah a si ko an ti. A cheu tu nih cun Messiah cu Galilee ah pei a chuah lai cu an ti. Cun Cathiang chungah pei Messiah cu David tefa a si lai i David khua Bethlehem ah a chuak lai ti a rak si kha an ti. Bawipa Jesuh Khrih kong ah khan minung tampi kha an thei ning, an hmu ning, an cohlang ning aa lo lo tikah an i ṭhenṭhek dih ti kha nihin kan Baibal Cathiang Johan chungah khan kan hmuh. Cucaah cu mah chung lakah zongah khan Biakinn vengtu palik pawl hna kha an i tel ve i cucu annih nih an va kir ṭhan tikah khan Farasi mi hna, phungbia cawnpiaktu hna, tlangbawi hna, amah Bawipa Jesuh Khrih a sining va ngiatter le amah kha aho zei bantuk dah a si tiin va hlathlai in va tlaiter a duhmi pawl hna an rak si. Cu annih biakinn vengtu pawl hna an vun kir ṭhan tikah khan ziah nan ratpi lo tiah an rak ti ti kha si. Annih nih amah bantukin ahohmanh bia an chim bal lo tiah an leh hna. Cu tikah cuka ummi Farasi phungbia cawnpiaktu hna nih khin aw nanmah zong hi amah nih cun an hleng ve cang hna hi ta tiah an ti hna ti si. Cu tikah cun mah i ummi pawl hna lakah aa tel vemi nih khan Nicodemus nih cun a vun ti ṭhanmi cu kan phungning bantukin amah nih a chimmi bia, amah nih a tuahmi thil taktak kan hmuh ṭung lo ahcun tlaih khawhnak nawl kan ngei lo tiah a vun ti. Mah tikah phungbia cawnpiaktu hna zong nih zeidah an rak chim ṭhan ti ahcun nangmah zong hi Galilee mi na si ve, na si ve. Cucaah cun nangmah zong hi ama lei ṭang na si tiah an rak ti. I annih nih an timi cu kanmah nih cun kan pupa hna chimmi bia kha a zummi kan si. Moses nawlbia phungbia kha a cohlangmi kan si. Mipi tham cu Moses nawlbia le phungbia cu an hngal ṭung lo. Cucaah cun pei Pathian nih hin annih pawl hna cu chiat a ser hna cu ti tiang kha an rak ti. Nihin an dawtmi nu le pa, u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih kong he pehtlai in nihin amah cu Pathian Fapa a si. Cu Pathian Fapa a sinak nih khan a vun chimmi bia kha mi cheukhat caah cun nunnak Pathian Fapa Messiah a si tiin hngalh khawhnak a pek hna na tiin mi cheukhat nih cun profet menmen a si ko ti tiang lawng kha an hmuh khawh. Cun mi cheukhat nih cun amah cu kan hmu bal lomi kan thei bal lomi a chuahnak zong kan hngal lomi a si ti tiang kha an rak ti. Cucaah nihin ah Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah khamnak lam a vun sermi a rak in lai dingmi a temtuar lai dingmi vialte hna kha a hlan kan tein Baibal cahlun chungah rak chim chungmi bia vialte hna kha minung cheukhat nih an thei ṭhan ve tikah zeitil dah cang an thei ning an hmu ning kha aa dang dih aa lo cio lo. Cucaah cun Bawipa nih cun a ti, hi mi pawl hna i an ruahnak, an hmuhning le an theihning vialte kha cu minung leikap lawngte a si ti kha a hmuh. Cu ruangah cun nihin ni caan ah Bawipa Pathian, Bawipa kan zumhnak ah hin nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha tliang tein ka caah Messiah khamtu a si. Ka caah a rak temtuarmi a si. Ka caah vailamtah lampi a rak zulmi a si. An tlaih i an rak khih miṭhalo hna nih sersetnak in amah kha an rak tuk an rak vel timi kha nihin ni caan ah kannih nih kan cohlan khawh a hau. Minung tampi nih cun Bawipa Jesuh Khrih a teminnak, a thinak, kan ca i a tuarnak vialte kha nihin len caan chung kan vun lut i mah len caan chung i kan Bawipa Jesuh Khrih a konglam kan vun rel ṭhan ah khin thlarau lei in thazaang thar an lak, thlarau lei in nunnak thar an hmuh. Minung sinak lei in puarhrangnak, minung kan sinak lei in hrokhrawlnak lungput thinlung, ruamkainak lungput cu vialte cu Bawipa Jesuh Khrih a tem in lainak mi nih zei an rel lonak an sersetnak le a ral hna nih thah ding lawng khua an khan i ama tlai ding lawng ah he tiah an hlethlainak kong vun theih tikah khin Bawipa kha nai chinchin in hmuh khawh a si. Khrihfa zumtu hna nih cun mah kan nunnak te ah khin Bawipa Jesuh Khrih a zummi kan sinak ah Pathian zum hi Pathian fa si hi a tlingmi nunnak hnangamnak daihnak lawng a si lo i teminnak he aa tel chihmi Khrih nun vailamtah nun a si ti kha fiang te theih a si. Cucaah duh taktakmi or nih a duhmi nuncaan ziaza nih a duhmi zong kha sum i pumsa kha ṭha tein dap cikcek in hrenh i thlarau nih a duhmi nunnak lei tu ah khan kar hlan kha nihin ni caan ah Khrihfa tampi hna nih thazaang chuah in hmai ah kar hlan i i zuam a si. Cucaah cun hi ni caan ah kannih nih kan theimi Baibal Cathiang he pehtlai in Bawipa Jesuh Khrih cu khamnak rianṭuannak caah mi vialte khamnak tlam a tlin khawhnak ding caah amah a sining vancung fapa a sinak le Pathian fapa a sinak kha chiatak in harsatnak lam tu kha aa thim i khamnak rianṭuannak kha anih nih aa lak aa lakmi a si. Cucaah cun nangmah le keimah zong nih cu kan khamnak rianṭuannak Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah aa thimmi lam te kha kanmah zong nih hin kan khamnak kan thlarau khamnak a hmu kho ve nak ding caah le kan thlarau zungzal nunnak a phak khawh ve nak ding caah kannih nih kan nunnak kha kan pumsa nih a duhmi vialte kan mihring sinak duhmi vialte kha hrial in Bawipa lam ah khan zul ve hna u si ti kha nihin kan Baibal Cathiang nih cun a kan sawm duhmi a si. Cucaah cun Bawipa nih kan caah a ṭha bik in khua a khanmi cu kannih nih kan hmu lai. Zeicahtiah cun amah cu a kan huhphengtu kan Pathian a si i amah nawl kha kan ngai lai tiah Salm Baibal Cathiang nih a ti. A donghnak ah cun a chimmi pakhat te cu zeidah a si tiah cun Pathian cu a ding i a biaceihnak zong cu a dingmi a si ti. Miṭhalo hna kha sual a phawt hna ti. Cun Pathian nih cun miṭhalo hna cu ti an hmual a pho hna lai i anmah caah cantiang le likui kha a timhcia cang ti. Nam kha aa tat lai i a likui kha aa hruai lai i kaa cawl dingin aa tim cang ee a ti. Cucaah cun mah ulnak caan chung kan um lio te ah hin Bawipa nih miṭhat lo hna cu a zoh sawsawh hna lomi a si caah Bawipa nih duhdawtmi fanu fapa kan si khawhnak ding caah kan ṭhatlonak kan thinlung lut put ruahnak vialte kha chiatak in amah lei ah kar hlang hna u si ti kha sawm a kan duhmi si.